Sendekan ngoreh penampat geluhku. Penampat geluhku, Engkau Tuhanku Yesus, pepalem nasi sakit pe kelang ate na aku seulin na berita keriahan Tuhan maka ku pujikan Yesus, Yesus, Yesus. Kalnar sendekan Gora penampat geluhku, Engkau Tuhanku Yesus, pepalem nasi sakit pe kelang ate na aku seulin na berita keriahan Tuhan maka ku pujikan Yesus, Yesus, Yesus. Anggora penampat geluhku, Ema Tuhan Yesus, pepalam nasi sakit pe kelang atena aku. Manusia lid kulana, lid pertendina. Manusia banci sakit kulana, banci sakit pertendina. Tapi apa ikin leben? Sakit kula entah sakit pertendin. Sakit pertendin, makalit sakit kula. Endam ajaran pustaka si badia. Kenca sakit, mati pertendin Adam ras Hawa. Makana mulai mekulana, reh tuana reh burukna, sehmulih kutana. Kam ras aku, anak-anak Adam ras Hawa. Kerina kita lalit kesilahan, reh warina, reh tuana reh burukna kulata. Tapi lid pengharapan bantu hanta Yesus reh kudoni si dua enda melalap ipesikapna ema kula ras tendi jana ia sendiri reh lid kulana gelahna banci kulanta si metua mati seri ras kulana ibas ia keke wari petelukan. Endama pengharapan manusia si erkini teken man Tuhan Yesus. Lalit bagi Tuhan ta Yesus ngeluh wasi matenari. Lalit bagi Tuhan ta Yesus si erjanji maka roh dengaya sekali nari. Lalit bagi Tuhan ta Yesus si erjanji ngubah kulata bagi kulana. Barengi enda si teruskan si begikan katana ara Injil Yohanes. Ope denga si begi
mari ertoto kita. Di bata kami, si tandai kami, bas Tuhan Yesus Kristus. Lalit di bata si deban, sekatan kam. Kerinana, di bata kak ngenca, labo di bata. Kerinana, di bata palsu, tapi kam di bata si Tuhu. Berengi enda o Tuhan, bas kecibal kami skala-skala, umat ndu. Layanilah kami, kelengi kami. Ngerana kaman kami, arah katandu si bagi kami. Ema kamindo kami, urapi hambandu, gelah banci, kata sirahna bas kamnari, turi kenaman kami. Kami pe i rumah kami skala-skala, layasi ukur kami, penese perukurun si ilat, damendun demi pusuh kami. Malaikat ndu pengkawali kami, canah tuhu-tuhu kesah si badia, ardahin asum oge kami katandu. Pasu-pasu pak saenda. Paskelarndu Tuhan kami Yesus kami ertoto. Amin. Mari sibuka pustakata eme Yohanes pasal siwah. Sinin ayat 10 telu. Adinan rebinai enggo si ida buka Tuhan Yesus lewat erdalan canahna sangana ia erdalan lid ije sekala si pentang tang na tubuh nari. Maka nungkun ajar-ajar, oh guru. Dosa isinge erbahan saya pentang. Dosana entah dosa orang tuana. Tapi nina Tuhan ta Yesus, ia pentang labor kita kendosana, canah labor kita kendosa orang tuana. Tapi ia pentang, gelah arah ia tridah kuasa di bata, ema kemuliaan di bata. Endama sidat kita bas Tuhan Yesus. Doni enda lit anggapan-anggapanna, tapi lae kebenaran. Doni enda si barjengen ca pemetehna, tapi bas Tuhan Yesus di bata, lit melampaui pemeteh doni enda. Lalit pernah pengajaran sebelumna, makana arah penakit teridah kuasa di bata. Makana percakapan Tuhan Yesus ibas ia nerangkan saman ajar-ajarna, mamang ate ajar-ajarna. Dungna icidahkan Yesus tuhu-tuhu kuasana. Makaninan rebinai, kita harus erdahin asum terang dengawari. Lit waktu, lit ka dahin, banci dahikan, ije si pentang dama, dahin si tetapkan Bapa sinit surga, idahikan Tuhan Yesus. Alu, ngaduk cidur naras abu tanah. Dampel kena ku mata si pentang dai, suruh na erduhap. Asum ia muli ibas erduhap nari enggo erpengidah ia. Endam lit kesempatan dahikan perhatian Bapa sini surga. Lit jesi pentang. Asum gomedak si pentang dai. Nungkun kalak si deban. Sapi-sapi ia. Mayakin si galgal mindo-mindo si pentang deban nina ia
Tapi deba nina lang labu iya. Tapi seri rupana ras. Si dua enda me tergantung kini teken. Sada idahna te iya. Sada idahna pe salih kena. Seri rupana ras. Banda sarna latu. Tapi singgor pengidah dai sendiri ngatakan sa, aku mah. Emang kanungkun kala. Uga akan bacir pengidah. Adina tubuh nanari pentang. Nina jawab sa, si gelar Yesus ngaduk tanah ras cidurna. Dampel kena ku mataku. Suruhna kur duhap. Maka enggo akur pengidah. Ijaya elakutah. Endama anggo seh misi Tuhan Yesus. Arah si enggor pengidah matana enggo mulain darat bas babah nanari si gelari Yesus. Berengi enda tole si ida si beki. Uga si enggor pengidah endandai. Si erduhap ku kolam Siloam. Ia meutusan Tuhan. Erberita guna kalak parisi. Sebabna kalak parisi meserakal teman Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus alu hikmatna. Si pentang enggor pemedak endama. Utusanna erberita man kalak parisi. Mari si oge Yohanes pasal siwa ayat 10 telu se ayat 34. Adingoge pustaka kam silang langna sada judul endama sada prikop bagi gia oge kelana ula salah pengertindu geladatndu isi kata di batandai canah biasakan ngoge kata di bata marinta ko oge Yohanes pasal siwa ayat 10 telu se 34. Judulna banna ibas pustakata Iorati kalak parisi kalak si enggo erpengidah Ayat 10 telu. Asum Yesus ngaduk tanah ras cidurna dengan pemedakan mata kalak pentang rembang wari sabat. Maka ibaba kalak Jahudi kalak si enggo erpengidah daiman kalak parisi. Cenari isungkun kalak parisi ia kai sebabna maka ia enggo erpengidah. Ngaloi si enggo erpengidah man kalak parisi. Idampel kena kumatangku tanah si enggo iadukna ras cidurna. Canah kenca akur duhap enggo erpengidah matangku. Nina piga-piga kalak parisi. Kalak sirbahan cae. Ugapa pelabo ibas di batanari. Sebab lai perdiate kena undang-undang sabat. Nina kadeba. Bancikin kalak perdosar bantanda senggat si bagenda. Maka kalak parisi enggo lain-lain pendapatna. 10 pitu. Sekali nari nungkun kalak parisi man si enggor pengidah dain nina. Ikata kendu maka ia mesir bahan cakam erpengidah. Genduari ugada ge pendapat ndu karena ia. Berjabab ia sekalak nabi. Kalak Jahudi si erkuasa late. Maka na ia pentang janah genduari enggo erpengidah. Maka idilona orang tua kalak si enggo erpengidah ndai. Jenari isungku nina
nina tuhukin enda anak ndusi tubuh pentang uga maka genduari ia enggo erpengida. Berjawab orang tuana, payo nge ia anak kami si pentang tang-tangna tubuh nari. Tapi lai teh kami, uga maka enggo erpengida ia genduari. Janahlah eteh kami, isir bahanca. Ia ngombelin, ialah sungkun. Enggo kap ia ngasup bertanggung jawab karena dirina. 22. Bagenda jawab orang tua, sebab biar ia kalak Yahudi si erkuasa Sebab enggo ersada arih kalak Yahudi si erkuasa. Maka ise si ngakui Yesus raja penampat si ijanjikan di bata. Ipedarat ibas rumah persembahan nari. Erdandankan sieme, maka nina orang tuana, yang gombelin, ialah sungkuni. 24. Sekali nari idilo kala si enggo erpengidah dai. Senari nina, erpadanlah kami lebih-lebih di bata. Maka si tuhunanga ituri kendu. Sebab itah kami, sirbahan cakam erpengidah kalak perdosa. Ngaloi ia, karena ia kalak perdosa entah lang elabu kuteh. Sadang encakuteh nai aku pentang genduari anggo erpengidah. Nungkun kalak Yahudi sir kuasa kai bahan naman bandu. Ugai bahan nama kamatandu enggo erpengidah. Erjabab ia, enggo kapku katakan man bandu. Tapi lah bagi kendu. Engkai maka isung kundu dengaka. Entah kam, entah kin kampe ersura-sura jadi ajar-ajarna. 28. Merawa kalak ndai man bana, canah nina. Kamlah jadi ajar-ajarna. Kami ajar-ajar Musa kap. Sitah kami di batang rana arah Musa nge. Tapi karena kalak si kata kendue, lai teh kami entah janari rehna. Kulih sekali nari, ayat 20 siwa. Sitah kami di batang rana arah Musa nge. Tapi karena kalak si kata kendue, lai teh kami entah ijanari ia. 30. Ngaloi kasih enggor pengidah Mejin kap adilakin itah hendu ijanari ia re. Sedangkan go ibahan nama tangku erpengida. Sita, maka dibatal labu megikan kalak perdosa. Kalak si pehaga dibatanga, singikutkan pratenna nge ibegikanna. Kulih sekali nari ayat 31. Sitah maka dibatal labu megikan kalak perdosa. Kalak si pehaga dibata dengan singikutkan praten nanga ibagikan na. Nai nari lenga pernah si begi makalit sekalak si ngasut pemedak mata kalak si pentang tang-tang na ia tubuh nari. Adilakin ia ibas di bata nari labo yang ngasut rebahan kaipe. Ngaloi kalak Yahudi sir kuasa tubuh dunari penggokam perdosa. Canah kampe belin-belin ibas dosa. Cenari ajarin duka atendu kami. Kenca bagi ipedarat kalak Yahudi si rekuasa ia ibas rumah persembahan nari. Ya, ogen ta enda hikmat Tuhan. Simbelin si luar biasa. Adibas perukurenta kalak si meganjang sekolahna sir jabatan si metah rahasia di bata. Tapi bas ogenta enda enggo si ida. Lenga tentu sir jabatan si sekolah si metah rahasia di bata. Enda sin edenga kal medak matana.
mesi nurikan rahasia di bata. Mesi ngajarkan kebenaran di bata. Engkai endama Tuhan petangkas diri naman bana. Ulah kam minder, ulah kam kecil hati, adi lalik kesempatan du sekolah meganjang. Apalagi lalik kesempatan du keluar negeri. Apalagi lah kali jabatan du. Kerina enda lengah tentu rehulina. Bancinga kalak si sekolah dai silik jabatan nandai. La angkana rahasia di bata. Jana enggo pakena kuasa nandai. Guna ngambati pendahin di bata. Si pentang tang tubuh nari. Ipemedak Tuhan Yesus matana alu cara silasi sangka. Yaduk Tuhan Yesus cidurna ras tanah. Dampal kena ku matana. Suruhna arduhak ku kolam Siloam. Ijema medak matana. Reh ia lanai idahna je Yesus. Enda berbahansa membar berita. Si sungkun-sungkun kala. Tapi jenda ibegi kalak Yahudi. Cana ibabana man kalak Parisi. Enda mesi erjabatan i rumah pertoton. Jana enda isengajakan Tuhan Yesus wari Sabat. Labu Tuhan Yesus silap, labu Tuhan Yesus lupa, labu Tuhan Yesus lepak. Tuhan Yesus la pernah lepak, la pernah la sengaja kena, la pernah lali tujunna, kai sibanna. Kai jenda tujunna, ayat 10 telunda, asum Yesus ngaduk tanah ras cidurna dengan pemedak mata kala si pentang rembang wari Sabat. Bahasa karo rembang wari Sabat, bahasa si deban lalit. Memang sengaja ban Tuhan Yesus wari Sabat. Dua jenda. Aduk na cidurna ras tanah. Man kalak Yahudi endang gordahin. Enggo seri ras serban batu bata. Paduakan pemedak mata kalak pentang. Enda pe enggordahin. Enggo yanggap kalak Yahudi ngelanggar Taurat. Tapi Taurat sendiri nuliskan Sabat. Sabat artina wari pengadi-ngadin. Sabat artina ngadi mabababan simberat. Maka pas Injil si deban nina Tuhan Yesus kai banci iban ibas wari Sabat. Munuh kalak entah nampati kalak. Sini krina jelma. Maka na reh nina Tuhan Yesus. Man si enggo mate serapen tanah sembelah. Pepinter tandu. Enda me iserang Tuhan Yesus titik. Kepekaan kalak Yahudi. Tapi enggo salah ajarna. Kita kurang pekaman ajaran. Zaman enda kurang pekaman ajaran. Si penting si keleng-kelengan. Si penting si ban si mehuli. Keleng ta bas manusia perdosa nari. Mehuli bas penganggapan ta. Kai bedana ras agama si deban. Berita si deban. Kai bedana ras kebudayaan. Berita Injil isina. Si datas nari rehku teruh. Surga nari rehku doni. Di bahatan jumpai manusia. Musti lid ajaran. Tapi enggo iselewengken kalak Parisi. Enggo ibahanna Sabat ndai memperbudak. Lanai membebaskan kulihi. Kala Parisi enggo ajar kena Sabat ndai memperbudak. Lanai membebaskan. Enggo berarti lanai banca menahang. Maka sengaja keliban Tuhan Yesus. Cidurna ras tanah.
pemedakna mata si pentang tubuh nari ibas wari sabat. Maka ibaba kala Jahudi kala singgor pengidah daiman kala Parisi. Ayat 10:5. Jenari isungkun kala Parisi ia. Isungkun kala Parisi singgor pemedak mata nandai. Ngaloi singgor pengidah heman kala Parisi. Idampel kena ku mataku tanah. Si enggo iaduk naras cidurna. Janah kenca akur duhap, anggo pengidah mataku. Endame jawaban si enggor pengidah dai. Kulih sekelari ayat 10:5. Jenari isungkun kala Parisi kai sebab nama ka ia enggor pengidah. Ngaloi singgor pengidah eman kala Parisi. Idampel kena ku matangku tanah si enggo iadukna ras cidurna. Janah kenca akur duhap anggor pengidah matangku. Nina kala Parisi. Kala sirba hanca ugapa pelabu ibas di batanari. Sebab lai perdiate kena undang-undang sabat. Endama pendapat kala Parisi. Kala sirba hanca kamer pengidae ugapa pelabo ibas di batanari. Sebab lai perdiate kena undang-undang sabat. Uga tangga pendu adikam dai si pentang enggor pengidah dai. Entah adi ije mindai kam kainge bas perukurendu. Jenda kala Parisi sendiri pro kontra. Nina kadeba bancikin kala perdosa rebahan tanda sengget si bagenda. Maka kala Parisi epe enggo lain-lain pendapatna. Megermet kita. Adi nina sir jabatan. Kala Parisi, si pemenak, kala sirba hanca kamer pengidahe ugapa pelabas di batanari. Sebab lapar dati kena undang-undang sabat. Tapi li kala Parisi ndai, rukur ia. Labas di batanari ningan. Tapi isang patina, kala si pentang tang na tubuh nari. Ise pela ngasup nampati ia. Endanggo erpengidah. Ibanna. Pancikin elabas di batanari. Bagian daman monlit kasus bas geluhta. Mas di batanari entahlah, mas di batanari entahlah. Jendam kari idahdu penilaian dai. Benar salah. Kai erbanca. Ayat 10 itu. Sekali nari nungkun kala Parisi eman si enggo pengidah dai nina. Ikatakan du maka ia rebahanca kam pengidah. Memang ia rebahanca pengidah Yesus. Genduari uga dage pengakak ndu karena ise. Karena ia. Jadi pindo kala Parisi. Pendapat si enggo pengidah dai. Bandi antara kala Parisi P. Lain-lain pendapatna. Lising anta kenca labas di batanari. Lising anta kenca bancikin labas di batanari. Kenduari sungkunna si enggo pengidah dai. Ugada ge pengakak ndu karena ia. Enda maksudna ise ngekak ndu ia. Sirba hanca medak matandu. Ema Yesus ndai. Isi akan do Yesus ndai. Arjabab ia. Ia sekala nabi. Adi nabi bas di bata nari. Nabi artina babah di bata. Nabi artina si suruh di bata peseh kata di bata. Berarti adi katakan na akuina Yesus sekala nabi,
Aku ina Yesus ndai bas di batanari. Kira-kira kai silit bas pusuh si menolak Yesus bas di batanari. Ayat 10. Kala Yahudi sir kuasa late, maka na ia pentang. Fakta late. Fakta na ia pentang gundaring gor pengidah late. Si hargai kalak late. Tapi ading gulit fakta late. Kair banca. Hati-hati kita memberikan pendapat. Sebab na pendapat tandai enda di belakang na memotivasi. Motivasi. Kala jauh disir kuasa latek maka na ia pentang. Jana genduari enggok repengida. Maka idilona orang tua kala singgor pengidah dai. Layatuk dilona orang tuana. Jenari sungkuna nina tuhukin enda anak andu si tubuh pentang Tuhukin enda anak andu si tubuh pentang Uga maka genduari ia enggor pengida. Tuhukin anak andu si tubuh pentang Uga maka genduari enggo ia pengida. Orang tua tentu tekna anakna. Isi anakna uga anakna. Ayat 20 rejabab orang tuana payung ia anak kami si pentang tang na tubuh nari. Payo. Andalanai banci isangkal kalak parisinai. Sebab na orang tuana sungkunang go ngaku orang tuana maka enda anakna tuhu pentang tang na tubuh nari. Tapi selanjutnya nina orang tuana ndai ayat 21. Tapi lai teh kami uga maka enggor pengida ia genduari janah lai teh kami isir bahanca. Jawaban pe enggulit pengertinna. Ia enggo belin ialah sungkun. Enggo kap ia ngasu bertanggung jawab karena dirina. Langit orang tuana. Jawab sa alu terus terang. Janahna kesasi badia. Isurat kena kai alasan orang tuana langit terus terang. Sebabna jelas teh orang tuana ise si pemedak mata anakna uga ibahana pemedak mata anakna. Tapi layang terus terang engkai ayat 22. Bagenda jawab orang tua sebab biar ia kalak Yahudi si rekuasa Aku yakin orang tua na endan raka genduari. Engkai maka bagi sebab orang tua nandai biaran manjelma asaman Tuhan. Darami pujin manusia asangkan pujin Tuhan. Janahna enggo sange katakan Tuhan Yesus. Maka nala banci kalak Yahudi ndai te sebabna idaramina pujin manusia. Si katakan Tuhan Yesus pasal 5 ayat 44. Pasal 5 ayat 44 bagenda Yohanes pasal 5 ayat 44. Perbahan kamer sura-sura gelah ipujikan temandu manusia. Lalit sura-surandu gelah kami ipujikan di batas tuhu-tuhu. Makalah kamban citek manbangku. Kulis kelnari. Yohanes 5 ayat 44. Perbahan kamer sura-sura gelah ipujikan temandu manusia.
Lalit sura-sura andu gelah ipujikan di batas itu ema kala kamban cite menbangku. Enda me erbahanca la erkini tegen orang tua nandai. Di balik pengakun len motivasi. Jelas tak orang tuana. Iser bahan anak nar pengidah. Ugaban nama ka anak nar pengidah. Jelas tak na. Maka kesah si badia. Langit. Kita salah mengerti. Ibukakan kesah si badia. Ayat 22 Yohanes pasal siwahandai. Bagenda jawab orang tua sebab biar ia kalak jauh disir kuasai. Kam akak mendukai si kata kendue nin Tuhan lengah. Lengah sinin Tuhan ala sendu belas kenca. Serius enda. Kai si belas kendu dasarna motivasi indu. Labat si kita lah tanggung jawab. Makana bertobatlah. Bertobat kita kai motivasi ta makana si katakan sada-sada perkara alasan. Adina manusia begina idahna secara darat. Tapi kesah si badia surat kena syarah bahas pusuh manusia. Nina kesah si badia ayat 22. Bagenda jawab orang tua sebab biar ia kalak jauh disir kuasae. Sebab enggo ersada arih kalak jauh disir kuasa. Maka ise singaku Yesus raja penampat si janjikan di bata. Ipedarat ibas rumah persembahan nari. Enda iancam. Guna ngikat manusia. Lah ngikutkan Tuhan Yesus. Lid ancaman. Lid organisasi. Lid sistem. Lid peraturan. Lid pemerintah ngambati manusia rehku Tuhan Yesus. Rehku di bata. Enda krina ipake setan. Engkai maka ban peraturan. Adi ngambati manusia ersembahku di bata. Jumpa ras Tuhan. Sada si harus krina manusia, pemerintah, organisasi. Sada si paling harus argaina ema kebebasan arkini teken. Sebab di bata enda hak si pemena ibrena man manusia. Adam ibrena hak milih. Taat ia mandi bata entahlah. Di tengah-tengah taman Eden lid buah batang kayu. Buah batang kayu si mereka kegeluhan. Adipan geluh rasa lalap. Tapi radu rasye lid ka buah batang kayu. Buah batang kayu si bujur rasi jahat. Ise mansa mati. Tuhan di bata berena kebebasan man manusia. Labanci iikat peraturan sistem organisasi entah pemerintah milih apai ate manusia ndai sembahna itekina.
apalagi kasih sembahna si ite kinanda ema dibata si Tuhu ema Yesus. Ayat 23 erdandankan sienda memakanina orang tuana ia ngombelin ialah sungkuni. Entrem kalak tehna berita si benar, ajaran si benar. Pan biar organisasi, biar sistem, biar keluarga, biar kaining kalak. Gengkena basila benar rai. Tapi aku pernah ngerana ras kalak sirdahin. Adi gengkendu ibas si salah. Kamu tehdu benar. Uga nasib anak nduningku sengget dia. Kamu gor kini teken go lahir baru. Tapi gereja ijakam gereja ras keluarga andu. Lah berita kena Yesus di bata Tuhan. Lah berita kena keselamatan lahir baru. Lah berita kena uga nasib anak andu sangget dia. Kam kinca tendu selamat niku. Bagai ngari nina. Canah bue genduari nggodatna keselamatan la ukur kena keselamatan keluarga anak-anakna tekna ngendai ijela bolit berita keselamatan engkai sadalah sena biar banjelma maka mantap kuakap kaisi katakan Tuhan Yesus. Ulah kambiar man kalak singasup muat kesah. Memunuh kula. Tapi kenca bagi kai pelanai bacibana. Tapi biarlah kaman dibata. Si kenca munuh kula. Erkuasa namakan kula rastan di kunraka. Sada si perluna kita biar. Tuhan. Karena keputusan si buat kita, langsung kita berhadapan ras Tuhan. Ijenda kita siakap dekah. Tapi labu. Adi sidarami, pujin manusia, si buat keputusan. Sila kudus. Sila benar, rasa lalap kita menyesal. Maka jenda isuratkan kesah si badia. Ayat 20 telundai. Kai sebabna orang tuana langakui. Maka Yesus erbanca medak mata anakna. Maka Tuhan Yesus ngadu tanah ras cidurna edampel kena. Ban nggolit ancaman basi erjabatan kalak parisi i pedarat i rumah pertotonari. Tapi si Tuhuna enda enggo melampas i katakan Tuhan Yesus. Rekiteken aku. Ngenanami kini seran mekam. I palitken si jahat man bandu. I pedarat mekam rumah persembahan nari. Si Tuhuna adilik kesempatan ta menderita ngikutkan Tuhan. Enda anugerah. Labo teta menderita. Tapi adilik kesempatan menderita ban gelar Tuhan anugerah. Enda mah kugelem. Adi ban gelar Tuhan. Ada anugerah. Ayat 24. Sekali nari idilo kala si enggo erpengidandai idilo kala parisindai. Jenari nina erpadanlah kami lebih-lebih dibata. Maka si Tuhuna ngeituri kendu.
Sebab betah kami sirbahan cakam erpengida kalak perdosa. Nama kejahatan pemimpin agama. Ipaksana si enggor pengidandai mengkutuk Yesus. Erpadanlah kami lebih-lebih di bata. Maka si tuhuna itu rikendu. Sebab itu kami maka sirbahan cakam erpengidai kalak perdosa. Ipaksa pemimpin agama dai. Si enggor pengida endandai. Menghina Yesus. Katakan ia kalak perdosa. Ia si tuhuna. Meetah kami. Uga adina bagienda iperhadapkan membantah. Enama kini teken kalak Kristen mula-mula. Yancam adi aku kena Yesus Tuhan. Maka kini teken kalak Kristen gereja mula-mula murni. Perbahan. Tuhu-tuhu. Siap ia uga pepe. Arkiteken kini tekena. Ayat 25. Ngalau singgor pengidah dai. Karena ia kala perdosa entah lang elabu kutah. Layang kit mengutuk Yesus. Layang kit ngatakan sa Yesus kala perdosa. Amin na i paksa kala ndalik tekanan. Bagian dalam bahasa Inggris tali tekanan-tekanan gelah na ula sikutkan Tuhan, ula si hamati Tuhan, ula si muliakan Tuhan. Tapi juga ni nasinggor pengidahan ayat 25. Ngalo ia karena ia kala perdosa talang elah bukutah. Sahadangan cakutah nai aku pentang genduari enggor pengidah. Endam nina. Nai aku pentang gendari enggor pengidah. Makalit lagu Amazing Grace. Dulu aku buta, sekarang aku melihat. Sada kutak naik aku pentang genduari enggor pengidah. Ayat 26. Nungkun kala jauh disir kuasa kai bahan naman bandu. Uga ibahan nama kamatandu enggor pengidah. Engkau makatakan nadai. Nggondai kata kena ayat 15 bagian B. Idampel kena ku mataku tanang singgo yadu narasidurna. Janah kenca kurduha menggor pengida matangku. Engkau kata kena. Ayat 15b. Engkau katakan si pengida handai. Idampel kena ku mataku tanang singgo adu narasidurna. Janah kenca kurduha menggor pengida. Sungkun naka. Ayat 26 dah. Nungkun kala jauh disir kuasai kai bahan naman bandu. Ugai bahan nama maka mata anggur pengida. Ayat 27. Jenda ya langit rebual. Layanggit ikut arus orang tuana. Memang rusur kal. Lebih murni motivasi anak asa orang tua. Lebih tulus kini tekan anak asa orang tua. Makanya orang tua manhamatan, manhargan, tapi adi lapelana kebenaran heula. Ayat 27 erjaba biya, enggo kap ku katakan man bandu. Tapi lah bagi kendu. Mantap jawab na enggo kap ku katakan man bandu, tapi lah bagi kendu. Endam jawab naman sir kuasandai. Engkai maka isung kundu dengaka. Enda ia jawab sa labu saja bijaksana tapi menentang dan jeda men-challenge. Entah kin kamper surah-surah jadi ajar-ajarna. Enda mesada pancingan kampe jadi ajar-ajarna. Atendu
Tapi radu rasie enda kamar bahanca nembah hatena menembah ati kalak parisi. Tapi sada sida ijenda uga keberanian ketulusan singgor pengidah dai nggukap ku katakan man bandu. Lah bagi kendung kai ka maka sungguh entah kampe kin jadi ajar-ajar na tendu. Itak nanga enda nembah ate kalak parisi tapi belas kena. Enda me icatat kesasi badia arah Johannes. Jadi bijaksana kita adina enggondai siturikan si benar lalap iganggu keputusan perkataan ta si benar ndai musti iserang balik. Entah kampikin jadi ajar-ajar ndu, jadi ajar-ajar na ati indu. Sebenarnya lah baci netral ngikutkan Tuhan, ikutkan si benar entah si salah. Guanina kala andai ayat 20 lalu merawa kala andai man bana jananina kamlah jadi ajar-ajarna kami ajar-ajar Musa kam. Engkau berkali-kali katakan Tuhan Yesus. Musa penuratkan aku adi tekaman si Musa tekaman bangku. Tapi kala enda iban naka pertahananna tempat-tempat perubahan na Musa ras Yesus. Sendalanan nge Musa ras Yesus. Tapi kala si sombong lid alasanna si rohani. Makanina Oslan Chamber kita membaptis keyakinan kita dengan firman Tuhan. Maksudnya kai linda surah-surata si pakai kata dibata si meneguhkan enda kejahatan. Laban ciban surah-surata si darami ayat-ayat firman Tuhan. Laban si jahat. Kala endandai iri ia man Tuhan Yesus. Banna alasanna kamlah jadi ajar-ajarna, kami ajar-ajar Musa. Padahal Musa hamba Yesus Kristus. Ayat 20 siwah sitah kami di batang rana arah Musa nge. Tapi karena kala si katakan dua lai teh kami entah janari iya. Bagenda mo kalicikan hati pemimpin agama dai. Sita kami di batang rana Musa. Tapi si katakan dua nalata kami janari iya. Uga ihinana Tuhan Yesus dai. Ayat 30 enda mantap. Maka senang Tuhan nuratkan ceritana enda. Ayat 30 ngaloi kasih ngor pengidahe. Ko oges kelari ayat 30. Ngaloi kasih ngor pengidahe mejin kape adilaki ni tehdu ijanari iya reh. Sedangkan enggo ibahan nama tangkur pengidah. Ini mengherankan. Masa seorang pemimpin agama tidak tahu dari mana dia datang? Seorang pemimpin agama harus mengerti siapa Yesus. Kai si enggo iban Yesus. Enggo rupa meda mataku banna, repengida. Latah lu ya janari. Ngeri-nari nge seorang pemimpin agama latah na janari Yesus. Aku rakyat biasa pe kutah. Kam pengajar. Sirdahin rumah pertoton, sir khotbah. Singep ke perpulungan Israel. Lai tak lu ise Yesus. Engkau mendapat nama taku. Masjid kape. Enda mertina. Lah seharusnya bagi engkau mengerikan rumah pertoton dai. Lanai tak kena apai benar. Makana nina singgor pengidain dan masjid kape. Masjid kape bagi parahna. Lah tak lu janari Yesus. Sedangkan mataku ngor pengida. Pemimpin-pemimpin agama
Adila odbah kena Yesus di bata, khususna sirdahin bas gereja, enggo mejin, enggo ngeri. Adila odbah kena Yesus, ia di bata. Ia singgo mati kayu persilang, keke mulihan nggo mejin. Sitik nari ayat 30. Ngaloi kasinggor pengidahe mejin kabe adi lakin itendu ijanari ia reh. Sedangkan enggo ibahan nama tangkur pengidah. Ayat 31 sitah. Maka di bata labo megikan kalak perdosa. Kalak si pehaga di batange. Dengan si megikan ngikutkan perhatian nange ibagikan. Nanggur balik. Ngor balik. Guru agama ndanggo ajari si pentanger pengidah ndai. Teologiana pas. Sitah maka di bata labo megikan kalak perdosa. Si pehaga di bata dengan si ngikutkan perhatian nanga ibagikan na. Kam jawab di bata kang totondu. Adilo jawab di bata totondu. Lakam pehaga di bata labo perhatian na Toto pehaga ras perhatian di bata. Maka dinggon dekah toto kendu la jawab di bata. La naikam pehaga di bata. La perhatian di bata. Endam teologi si ngor pengidah ndai. Ayat 32 nai nari lenga pernah si bagi makalit sekala ngasu pemedang ken mata kalak si pentang tang na ia tubuh nari. Adilakin ia ibas di bata nari. Labu yang ngasup berbahan kaipe. Enda perbahanan belin tang tubuh nari pentang. Bahan singgor pada pengidah. Isi ia adila bas di bata nari. Pasti bas di bata nari. Ayat 34. Ngaloi kalak jahu disir kuasa tubuh dunari pinggu kamar dosa. Janah kam ipo belin bas dosa. Jenari ia jarin duka atendu kami. Memang mana jarin. Kenca bagai ipedarat. Ipedarat jenda. Icoret gelarna. Ibas rumah pertoton nari, persembahan nari. Kenca bagi ipedarat kalak jahu disir kuasa ia bas rumah persembahan nari. Pagi Senin uga ihargai ihamati Tuhan Yesus kalak si bagenda. Kai singgo begindu pediat iterangi kesah si badia. Adi perlu kita bertobatlah. Adi kai perlu si dalani surah-surah Tuhan si dalaninlah artoto kita. Bapa kami sini surga enggo oge kami katandu. Kesahndu si badia enggo ngerana man kami. Jadilah Muhammad kami man bandu. Bagi kami katandu kalak si Muhammad si pehaga di bata sindalanken pratenna mesi bagikan di bata totona. Adimbue perukuran kami, pertoton kami, sila ijabak ndu. Babalah kami ku pertobatan. Sebab na adibas kam nari. Cabak ndu. Adiban hamat na kami, ibagikan ndu kami. Ujur baci cidah kendu lit sekala si setia man bandu. Amin na orang tuana nadingken ia. Langit nampati ia. Si erkuasa pemimpin Yahudi mengancam ia. Tapi ia tetap motivasina pehaga di bata
Teman Yesus. Sampati kami makamat man bandu. Badia kami baskrina geluh kami. Warisi bepagi teruskan kami ngoge katandu enda. Teruskan kesasi badia ardahin. Bukakan kebenaran duman kami. Geluh kami berngi enda pe. Deskan kami kubas tandu. Sembah kami Tuhan kami Yesus. Ibas gelar rendu kami ertoto. Amin. Selamat malam man banta. Tuhan Yesus masuk kita. Shalom.